tonton video saya sampai habis. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe video saya atas nama Gonggong PM Pakpahan Mauliati. Shalom, horas marihita karamang dayang doa sabur saun di bagasan buana itu Tuhan Yesus Kristus pasuk pangusilo tahu guru koko pe papahan di acara jepek alai maripura. Adora sopinatul hasadani debata jumulo hita matayang. Ale Tuhan debata para suruhana sumurung. Mau lihat tema debasa ohana dia suruhan nama Tuhan ya. Naik jumulo di sirai hatam kami. Adora semangula silon nami Tuhan. Uka roh haru pikiran nami. Asa daruli hamnya tam jalumar perbuat di bagasa Yesus Kristus matayang kami. Amin. Kita karena masa porsion hatan di debata di hita di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2020 natar surat di 1 Korintus 2 ayat 7 sama nomma di lokisi. Habisuhon di debata rotahe nasimo jalan bumi. Naung di pauzat debata hian sian mula ni mulana bahen hasanga kota. Ido anggosana dihita karo masa porsian di bagasan kuan itu hata Yesus Kristus tuk sobo ido habisuhon ni portibion habisuhon yang kapartugi sonai dokna di ayat ononoe mangatusi sakap ni di mata alani do na jujur do sol mama laki habisuhon ni portibion abis stok na taber habisuhon ni di mata ima nama patarhon akan nasimo dohok naguni siang mulani mulana taringo Tuhan wau na pinatu panili molo di halak Yahudi di dok di 1 Korintus 1 ayat 11 taringo tu silang ni Kristus marhite haluani ai hau to doi taringo tu silang di rohani akan alamahu alai hagugon di mata do itu kita akan ada potak kita na salukna na porsia tu debata na dapotang haluau ido hagubur ni debata atau di kita salukna karena sa porsia dan mui kita totong saya mamake habisun di portigo alai ta pakke mahabisun ni debata marhite to dina mangula papatar hotu kita akasakap dalam ni debata sunai dilok na daya 10 atau kita selalu nak karena sahabat sahabat di bagasan buat itu dan tiup gomos tu hatai tajak komat hatai asa ibana na totong mia di bagasan buat tamar hide toki unang ma tapak di habis ulu maka tu si selalu nak akasakap ni mata nasimo na bumi tapak ke matoti papatar di bagasan habis ulu di mata marhite holong rohok pos niroha namia di bagasan mulut to porsia marita di pos maruhat tadi di mata na tutup balu kita jala tajakkup baibana di bagasan mulut ai marhite karena ada rusdi haunor sila ido na tadi holong di Kristus tong di song na didok di kedeta di rasul Budi bikas ni holong ni tuhatai dia ditobus dobotmu dari pardosa somona alayon donau boto ditiup Yesus gomos tangaku tondiku Rodi ramoti, Rodi haroronai, ditiup, ditubus kita berdosa, ima akana muni dohok nasimoi, muni alai bikesma holong ni debata di bagasan mulut tau, alani dihita saluhukna, unang ma ta suadahon holongi. Alai tahita tidak koma Yesus Kristus si baduai nama leo kolong na tuita ta tidak koma silang ni Kristus di bagasan mulut ta tumborak pe alai ingok ma di papa to tido di bagasan mulut ta Tuhan ta maramo di kita Tuhan ta madongan kita martang yang kita di bata Jahowa para siroha indo tutu Tuhan habisuhon ni di bata
nasimo jalan aguni alai nunga di pauza kimarhite hasangapun di hami saluhu na akana porsia tuho tarimo tu silang ni Kristus haluaum marhite na subui dia tu si habisuhon di portigon atau posdor haname Tuhan tikina nile homu di hami di portigon upake ame mai toto mangule sulon name akan ada jala porsia mahami tuho ima di habisuhon na nile homu tu hami nasimoro nabuni haluaum ima marhite holongu tu hami akan porsia atau patar mai ingaran na sudinggani dia kazorma na porsia jala na maka holongi ho atau Tuhan dongani urupi mahami ibaga sa Jesus Kristus martanya kami suruh hamsa amin mau lihat horas